Hola, gracias por estar aquí. Hoy te voy a explicar más de estos dos super productos, plancha y secador. Los puedes conseguir por separado, pero hoy te voy a explicar en este video los dos. Comencemos por la plancha, es súper bonita, viene así en este color plata. Sus placas son en cerámica, cada una mide 25 milímetros, miren cómo se ve con la proporción en el cabello. El máximo de temperatura son 450 Fahrenheit, tiene 5 niveles de temperatura, se puede ver aquí en la pantalla LED. Calienta súper rápido, solo en 60 segundos ya alcanza la temperatura que elijas, sea la máxima, la media, la mínima. También tiene su seguro en la parte de acá para que la guardes cuando la termines de utilizar y no ocupe tanto espacio. Su cable es 360, giratorio para poder tener mayor movilidad. Con esta plancha vas a poder alisar el cabello, hacer crespos con plancha. El cable es bien largo para conectarlo en cualquier toma corriente, no importa si lo tenemos lejos o cerca. Recuerden, siempre que se vayan a planchar el cabello, usen termoprotector. Miren el secador, es divino, tiene un color hermoso, difuminado azul con morado, pero lo importante es la potencia. Tiene 1500 watts y 110 voltios. El secador tiene 2 niveles de potencia, 3 niveles de temperatura, también la opción de frío. El cable también es súper largo, mírenlo, mide 2.5 metros para ponerlo desde tomacorrientes que nos queden a distancia. Tiene dos boquillas de accesorios, una un poco más amplia, la otra un poco más chiquita. Miren cómo queda con la boquilla. Tiene protección de sobrecalentamiento, es una máquina. Tanto el secador como la plancha son productos profesionales. Sé que una de las razones por la que estás dudando comprar estas dos máquinas es por la marca. BGR es una marca que ya lleva varios años en el mercado y no solamente saca productos para el cuidado y la belleza femenina, sino también para hombres, barberas, afeitadoras. Son un montón de productos que en este momento muchos barberos profesionales están usando de la marca BGR para que tengas un poco más de tranquilidad por esa parte de la marca que sí es confiable. Espero haber resuelto todas tus dudas, pero si aún tienes inquietudes, porfa, escríbenos a este WhatsApp o sigue viendo más productos en la página de Lo Bien TV. Gracias por estar aquí. Besos.